estudante universitáriu balun ne'ebé partisipa iha semináriu nasionál kona-ba planu estratéjiku implementasaun sistema kurrikulár iha fatór edukasaun Timor-Leste konsege mosu konfrontu, tanba konsidera moderadór jere tempu la ho justu. Konfrontu ne'e mosu bainhira moderadór fó tempu ne'ebé la justu ba partisipante sira hodi husu perguntas iha sesaun husu no hatán, sesta-feira ne'e iha Sala Liturjia Xanana Gusmão, Lecidere, Dili. Community Engagement Officer Sala Liturjia Xanana Gusmão, Elias de Jesus, esplika, konfrontu ne'e mosu tanba partisipante balun la satisfás ho sesaun husu no hatán durante semináriu. No tuir regulamentu husi moderadór katak ema ida hetan minutu 1 hodi ko'alia. Tanba ita-nia partisipante balun ne'ebé mak ladún satisfás ho sesaun husu no hatán nian, tanba iha regulamentu husi moderadór nian katak ema ida nia tempu ne'ebé mak husu pergunta tenke minutu 1. Komu nia husu ona liu ona minutu, entaun nia, moderadór tenke hapara. Momentu ne'ebá moderadór hapara, entaun mosu kedas disturbu husi partisipante sira, ho nune'e ekipa deside atu taka kedas ona ita-nia semináriu ne'e. Ne'ebé ami hanoin katak situasaun ne'e akontese ho ita-nia oradór sira, ita hatene katak Ministra Edukasaun ne'e la'ós ema baibain, ema ne'ebé asume kargu importante iha ita-nia nasaun ida-ne'e. Ho ida-ne'e ami hanoin katak situasaun ne'e ladún di'ak ba ita-nia oradór ne'ebé marka prezensa, ho ida-ne'e ami komisaun deside katak tenke taka ho momentu ida-ne'e. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.